Damini di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran mudabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhane. Amin. Shalom mamanang selamat pagi, sehari yang luar biasa yang kita nanti-nantikan, yaitu Minggu peringatan hari kenaikan Tuhan kita Yesus Kristus ke Paradiso, kembali ke kemuliaannya bersama Allah Bapa di sorga. Ariodo na jinadihon ni Jehovah, dibahini patut titamarlas ni roha, huhut mamuji-muji pasangapun goar ni Tuhata. Amanginang, selamat berbahagia di minggu yang penuh sukacita ini, selamat beribadah, yang bisa beribadah dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi pergumulan, sakit, penyakit. Tang yang nami, Tuhata matotong namar mahani daging nang totemuna. Amanginang di minggu bulun sadarion, hatan itu Tuhata, Lukas 24 ayat 44 sahatu 50 dulu. Jadi ninna ibana mamadok nasida. Omma akka hataku nahu hatahon tuhamu, ujurap dope ahu dohot hamu. Ikut jupang dosa luhunan natar surat taringot tu ahu dipatik ni si Musa, dia kapanurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohan nasida asa dia tusi natar surate. Dunginin nama madok nasida. Songonido tersurat hian. Manaon na porsu Kristus si jala hehe sian namate diari patuluhon. Jala barita honot tom mamarhiti-hiti guarna hamu baud ni roha mangalap hasesaan ni dosa tu sudiah kabangso. Mamukka sian huta Jerusalem. Hamudo maka tidak kosak. Jala surokku masonggop tu hamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai mian mahamu dihutaon, pai mah disolukon hamu haguguon nasian gijang. Jadi ditugihon ibana manasida ruar tukan Betania, dungi di paherbang matanganna mamasu-masu nasida. Jadi dina mamasu-masu nasida ibana, sirang maibana sian nasida jala terhidat tu gijang. Dungi di soba nasida maibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas niroh hasidudu. Jari totong manasida dijoroi mamuji-muji debana. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, di minggu peringatan hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus hari ini, kita disapa oleh firman yang tertulis dari Lukas 24 dan epistel diambil dari Pesalmen. Amanamin hinaholongan, perenungan pertama ialah kita memuji-muji memuliakan nama Tuhan kita Yesus Kristus, Raja dari atas segala raja, yang memerintah bersama dengan Bapa di sorga, sebab dia telah mati, bangkit, dan naik ke sorga. Amanamin hinaholongan, ido nagabi puji-pujiata di minggu parningotan aribolon sadarion, dibaheni tamahi tamarlas niroha, huhut madok mauliate tu debata. Di turpuk sadarion, di paingot, di pasunggulhon Tuhan Yesus tuah kasisiani. Mahatakku nahu hatahon tuhamu ujurap do piau dohot tamu ikut jupang do saluhu natar surat taringot tuau. Dipantik ni si Musa, dia kapanurirangi nang di buku pesalmen. Masa dosa luhut nai dipasaut Tuhan Yesus Kristus dosa luhut nai na tersurat taringot tu ibana. Amanginang ahana naing si hangulu honota, si pahusor-husor honota merhite turpuk minggu sadarion. Bapak Ibu Saudara-saudara, ada hal yang patut sangat kita garis bawahi sesuai kesaksian firman hari ini. Amanginang di ayat 45, didokdo disi dibuhai marohana sida asa dia tusi natar surati. Maka di minggu kenaikan Tuhan Yesus Kristus yang kita peringati hari ini, hal mendasar yang harus engkau ingat, inangamang, dang tu pikiranmu, mengetusi hata ni di mata, dang margugu hoinang, dang margugu hoamang mangalapati akan natar surati, molo sian pikiranmu sendiri. Ai ya si icahdo ai haoto odo
hata nataringot tu silangi. Itu di hati dakon Apostol Paulus. Maka di minggu yang penuh sukacita ini, sekali lagi, jangan pernah mengandalkan pikiranmu untuk mengerti maksud Tuhan dalam hidupmu. Jangan pernah memaksakan, mengedepankan pikiran logikamu untuk memahami apa yang dikehendaki Tuhan dalam hidupmu, apa yang dimaksud oleh Tuhan dari firman-Nya. Dang boy pikirata nasautiki mangalapati hata ni dibata. Dibahani didok do dibuhai marohan nasida. Kalau di bahasa Indonesia memang dikatakan pikiran. Tapi di bahasa Batak lebih mengena amanginang roha nasida. Artina roha taon hapor syota. Maka amanginang sekali lagi, mari kita tetap mengedepankan iman kita. Ya, mengedepankan roha kita. Hapor syota. Mangalapati hata ni dibata. Jala mangatusi nani halobohon ni rohani di bata di bagasan parnguluta. Imana parjolo. Napaduahon Bapak Ibu Saudara-saudara, tugas kita ya di setiap minggu kenaikan ini selalu disinggung. Barita honoton ma hamu baun ni roha mangalap hasesan di dosa tu sudah bangsa. Maka tugas kita, mari manginang, tidak cukup hanya saya sebagai seorang pendeta, tetapi semua kita, hope nang, hope amang, dapotan tugas doho siat Tuhani, mamaritahon hamu baun ni roha, mamaritahon hamu liaw ni dewata, mamaritahon hana naik ni Kristus Jesus Tuhan wagijang, para diinganan dia kana porsia di ibana. Beritakanlah Injil sukacita itu, supaya semua orang melakukan pertobatan, supaya semua orang hidup dalam pertobatan dan mereka tetap memuji-muji Tuhan. Beritakanlah firman Tuhan agar setiap orang yang mendengarnya mengaku segala dosa dan kekurangan kelemahan mereka di hadapan Tuhan. Barita honoton hamu baun ni roha mengalap hasesan di dosa tu sudah kabangso tanpa terkecuali. Amanginang, ikutlah aktif memberitakan firman Tuhan dalam hidupmu. Baik pun itu melalui sikapmu, melalui pribadimu, melalui karaktermu. Yang ketiga, tidak Tuhan Yesus tu sisiana, hamudo maka tidak kosa. Kamulah saksiku. Kamulah saksinya. Maka mari amanginang, sesuai dengan poin yang kedua yang saya tekankan tadi. Engkau adalah saksi Kristus di dunia ini. Maka sebagai saksi, engkau harus menyatakan kebenaran firman Tuhan itu. Jangan takut, beritakanlah kebenaran akan firman Tuhan. Hati dakomah, haheheon, dohot hananai ni Kristus Yesus Tuhan wagijang. Ditongani keluarga, ditongani pernguluan nang komunitas Siganup Ari. Bapak Ibu Saudara-saudara, mari tetap bersaksi dalam kehidupan kita. Mari semua kita ajak keluarga kita untuk menjadi saksi kenaikan Tuhan kita Yesus Kristus ke sorga kekal. Yang keempat, amanginang, jala suroku masonggop tu habuna pinarbaga-baga ni damang. Di pasunggul hoddo tu hita muse. Di minggu bolon sadarion, lahomanomunomu, ari na balga ari na bolon. Minggu Pentakosta nanay si haholas sonosa, tu minggu-minggu nanay roh. Bapak Ibu Saudara-saudara, biarlah kiranya juga tuntunan roh Tuhan yang dijanjikan oleh Tuhan Yesus Kristus dan Allah Bapa senantiasa berdiam dalam hati dan pikiranmu, agar engkau semakin mampu melihat mana yang dikehendaki oleh Tuhan dalam hidupmu. Dan terbaik kita mengula manangaha, moloso mardongaton todini dewata. Manginangnya. Dan yang terakhir, setelah itu Yesus naik ke sorga. Dan di hati dakod do dison, marlas ni roha situtuma nasida, disobama Yesus, jala mula nasida tu Jerusalem huhut marlas di roha, jala totong nasida di bagas joro ni debata, mamuji-muji debata. Atong, manotong mahita marlas ni roha. Molo betu ngadong noy ngakabaru kilot si taonon parsahiton arsak pergumulan yang kau hadapi dalam kehidupan, dalam keluarga dan pekerjaan.
Sepulang dari rumah ibadah bersekutu dengan Tuhan, tunjukkanlah sukacitamu bahwa Yesus telah naik ke sorga. Dan karena kenaikan Tuhan Yesus ke sorga, saya dan kita semua patut untuk bersukacita dan memuji-muji Tuhan. Dan tetap amanginang hidup dalam persekutuan di tengah-tengah jemaat. Maka nguluhon ngulu parhuriaon songo tada lasni rohata. Bapak Ibu Saudara-saudara, marlas ni roha mahita, mamuji-muji tu hatta debata. Ay martua doa kana tu mangihon hata de debata jalan nau piopsa. Di parbadiai debata si pardamai mahamuga bisundingkan. Jala diramauti marohan ang pikiran muna, ia sohan surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.